Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Marilah kita simak bersama-sama ceramah dari Abah Guru Sekumpul, Syekh Kiai Haji Muhammad Jaini bin Abdul Ghani Al-Banjari. Selamat menyimak. Semoga bermanfaat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال: بيان أحوال المتوكلين في إظهار المرض وكتمانه. Bermula kata-kata yang akan datang ini menyatakan hatinya orang-orang yang tawakal, yaitu pada menyatakan penyakit dan pada menyembunyikan penyakit. اعلم أن كتمان المرض وإخفاء الفقر وأنواع البلاء من كنوز البر. Hai penuntut ilmu, yakinkanlah bahwasanya menyembunyikan penyakit dan menyembunyikan kesusahan dan menyembunyikan segala macam musibah, itu semuanya termasuk perbendaharaan-perbendaharaan daripada segala kebaikan-kebaikan. وهو من أعلى المقامات. Dan menyembunyikan yang demikian itu tadi adalah makom yang sangat tinggi daripada makom iman. لأن الرضا بحكم الله والصبر على بلائه معاملة بينه وبين الله عز وجل. Karena bahwasanya gembira hati dengan apa yang sudah ditakdirkan Allah dan sabarnya hati atas bala-balanya Allah, itu berarti kita berhubungan erat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, barang siapa ridho dengan bala musibah, sabar dengan bala musibah, urang itu hubungannya lawan Tuhan parak banar. فكتمانه أسلم عن الآفات. Maka apabila kita dapat bala, menyembunyikan bala itu sampai lalat kada mencium baunya, apalagi manusia kada tahu lalu nang sorong nih dapat bala sering banyakan, baranai ja, jangan bahabar-habar ke situ kemari, maka itu adalah paling selamat daripada bahaya-bahaya keimanan. Karena bahaya iman ini banyak. Nang membahayakan iman itu banyak. ومع هذا فالإظهار ولا بأس به إذا صحت فيه النية والمقصد. Tetapi walaupun makom iman yang paling tinggi tadi kita beranai aja, kada manguya-nguya bala musibah lawan siapa aja, apabila kita manguya itu pun kada salah jua pulang nih. Tapi apabila ada niatan kita nang bagus. Jadi, apakah makom yang paling tinggi bagi orang yang mendapat bala musibah? Jawabannya, makom iman yang paling tinggi baranai, jangan sampai ketahuan urang nang sorong dapat bala musibah. Apakah hukumnya kalau orang dapat bala musibah lalu manguya kayah urang lain? Maka hukumnya لا بأس به, kada apa-apa jua. Jadi kada apa-apa jua maksudnya itu ya ke urang bajajualan tu mantuk modal, beujung kada, rugi kada. Tapi pabila inya kada manguya sama sekali, beranai ja, beujung saling banyaran, banyak saling banyakan. Nah, itu pilih aja, handak beujung saling banyakan kah, handak mantuk modal kah. Tapi tiap-tiap urang nang badagang biasanya handak, nah, itu nang biasanya. Kada mau pang mantuk modal, apalagi modal habis lah. Nah, nah. maqasidul izhar salasatun. Lalu ada pertanyaan. Tujuan kita manguya bala itu ada berapa? Pabila ada tujuan nang bagus, niatan nang bagus, hukumnya bulih mazahirakan itu bala tadi. Maka tujuan itu ada tiga macam aja, kada labih. Al-awwal ayyakun gharaduhu at-tadawiyah, bahwa tujuannya itu baobat. Iya kan? Baobat. Bah, mun kita misalnya mancucuk, niatan kita handak minta cabutakan lawan tukang cabut, musti bapadah. Aku mancucuk di mana? Di belah higa sini nah. Lamun kada dipadahakan, inya mancabut di kapala. Luput, luput. Siapa nang salah? Sorang. Kada bapadah, tiwas kada bapadah. Ya kalo? Nah, nang kaya itu tah. Bulih aja mun cagar niatan handak baobat. Tantunya aja bapadah tu lawan urang nang bisa napa. Nah, iya tah. Jadi lamun urang ini kada bisa maobati jua, kita bapadah gasan napa. Lalu niatan misalnya gasan minta doaakan lawan inya. Ada jua kalu niatan minta doa tu bagus kada? Nah, jadi aku nah tabalujur nah mancucuk, tulung doaakan. Nah, bagus jua nitu. Artinya la ba'sa tadi. Kada apa-apa nitu. Cuma nang paling tinggi banar makamnya baranai. Nah, sabab si nang maobati ini inya kada bisi kakuasaan jua mambaikakan, ya kalo tah? Ha? Nah, Pak Haji badoa jarnya, saya bausaha. Nah, fayahtaju atau fayuhtaju ila dzikrihi littabibi, maka memerluakan kepada menyebutnya si penyakit untuk si dokter tadi. Ya kalo? Mesti dipadahkan lawan dokter. Penyakit kita itu bapadah kita lawan dokter. Lalu fayadzkuruhu la fi ma'radis syikayah, maka ia menyatakan sakitnya itu kepada dokter, bukan mengadu-ngadu kepada dokter, kada. Lamun mengadu-ngadu lawan dokter itu ngarannya menyalahkan siapa? Menyalahkan dokter. Jadi ada kisah waktu Guru Saman di Makkah, ada urang minta banyu tawar, anak Arab. Abahnya garing, minta banyu tawar lawan aruah Guru Al-Arif Billah Haji Ali Makkah, kuitan Guru Usin. Nang maambilakan banyunya Guru Saman. Ditiupakan leh Abuya. Tunjuk lawan anak Arab tadi, bulik ai inya. Dikinumakan lawan abahnya, isuk hari datang pulang. Datang isuk harinya itu baucap, "Kanapa abah ulun jadi kada baik aja lagi?" Maka sudah menginum banyu pian, kanapa kada baik aja lagi? Langsung dijawab Abuya, "Unda kada Allah Ta'ala jua." Nah, minta. "Unda kada Allah Ta'ala jua." Syahidnya di sini bulih aja, artinya mun cagar baobat, manguya panyakit bulih. Cuma ingatakan keimanan, nang mambaikakan tu kada dokter jua. Ya Tuhan, Tuhan jua. Iya kan? Nah. Bal fi ma'radil hikayah lima dhahara alaihi min qudratillahi ta'ala, faqad kana Bishrun yasifu li Abdirrahman al-Mutatabbibi auja'ahu. Seorang wali besar, Bishr Al-Hafi. Bishr Al-Hafi ini daripada hebatnya sidin, sampai lalu di bawah lampu rumah urang kada wani. Mun kada minta izin lawan nang ampun rumah. Umpat batarang di bawah di lampu urang nih, rumah urang nih balampu, sorang bajalan di situ supaya tarang. Kada wani mun kada bapadah lu lawan siapa nang ampun rumah. Hebatnya Bishr Al-Hafi. Nah, umanya Habib Abu Bakar kita Al-Attas nang di hadapan ini, uma sidin ni tah lah, handak manaung di bawah puhun kayu, kada wani lamun kada bapadah dulu lawan nang ampun kayu nitu. Bini-bini aja urangnya. Daripada manjaga si anak supaya jangan sampai takarjaakan nang subhat apalagi nang haram. Memang manjaga anak ni ngalih. Jangan anak bujur, anak banih aja ngalih menjaga. Ya kah? Daripada tikus, daripada burung, daripada urang nang tajajak tangah malam mencari kodok. Ngalih menjaga anak banih aja ngalih, apalagi anak bujur. Samunyaannya itu adalah urang nang manjaga kaimanannya supaya imannya nitu bujur-bujur suci. Jangan bacampur lawan nifak. Jadi Bishr Al-Hafi ini manyambat secara jelas satu persatu dari segala penyakit nang diharit sidin. Lawan Abdurrahman, karena Abdurrahman ini bisa mengobati. Ya kan? Jadi berapa penyakit nang diharit sidin, dipadahkan sidin. Ya kaka sakit kapala, sakit pinggang, sakit penggulu, sakit lintuhut, dipadahkan. Nah, samunyaannya sekali dipadahakan. Jadi supaya obat itu samunyaan apa dibari oleh dokter, jangan separuh aja penyakit nang dipadahakan. Wa kana Ahmadu ibnu Hambalin yukhbiru bi amradin yajiduha wa yaqul innama asifu qudratallah fiyya. Ahmad bin Hambal imam mazhab, imam mazhab nang bamimpi badapat lawan Allah Ta'ala dalam mimpi 99 kali. Bamimpi badapat Allah Ta'ala 99 kali. Artinya lamun malihat lawan mata mustahil, mun bamimpi itu bisa terjadi. Ini wali bamimpi badapat Tuhan 99 kali. Lalu sidin baniat sampai taucap, apabila aku tadapat Tuhan sekali ini lagi nang ka-100, aku handak batakun masalah. Malamnya malam Jumaat, sidin guring bamimpi. Di dalam mimpi sidin batakun, "Ya Allah, apakah amal yang paling sikap, paling cepat mahampirakan hamba kapada sampiyan, ya Allah?" Jawab Allah Ta'ala, "Bitilawati kitabi ya Ahmad." Membaca Al-Quran, hai Ahmad. Nah, jelas sudah. Membaca Al-Quran itu paling sikap baparak lawan Tuhan. Kalam siapa garang? Kalam Tuhan. Kalam itu bapisah lah lawan mutakallim? Kada bapisah. Dan ilmu napa aja samunyaan ada dalam Al-Quran. Sampai disebut ahlul Quran, hum ahlullah wa khassatuh. Urang nang matang bidang Al-Quran itu urang nang kaya bakula lawan Allah Ta'ala, mustahil Tuhan bisi kula. Hanya parak banar lawan Tuhan. Lalu Imam Ahmad bin Hambal batakun, Ya Allah, mambaca Quran nang mahasilakan manjadi urang parak lawan pian, bifahmin au bighairi fahmin. Syaratnya tahukah di arti nang dibaca nini, atawa asal membaca aja kah, kada sampat tagaduhi artinya? Dijawab Tuhan, bifahmin wa bighairi fahmin. Paham kah kada kah, pokoknya apabila membaca kitab unda, parak lawan unda. Habis ya. Jelas sudah itu. Jadi kepada urang nang kada tahu di tafsir Quran, jangan basakit hati. Parak aja lawan Tuhan. Asal dibaca. Cuma syaratnya sabuting, wal akhdhu bit tajwidi hatmun lazimu, man lam yujawwidil Qur'ana athimu. Wajib batajwid. Apabila kada batajwid, badosa. Dalilnya batajwid di mana? Warattilil Qur'ana tartila. Itu. Bacalah Quran dengan tartil. Napa makna tartil? Tajwid. Arti tajwid napa? Bagus. Nah, ya ka sin halus, sin halus jua. Sin gonol, sin gonol jua. Jangan sin gonol terus-terusan. Pisang basanga, jar Guru Haji Nasrun bahari, pisang basantan. Artinya bilang sin besar terus. Pisang basanga, pisang basantan. Pak tabaca Quran. Napa nang dipandang? Ninya nah. Innama asifu qudratallah ta'ala fiyya. Itu samunyaannya kakuasaan Tuhan jua. Pulang neh. Lamun muntung kita nang kuasa mambaca, coba pacul. Muntungnya ini, ilatnya ini pacul, andak di apa? Di atas meja. Andaki mikrofon, suluh baca. Kawalah? Hah? Kada kawa masakali. Itu handak manyatakan bahwa memang kudrat Allah Ta'ala. Itu Guru Bangil malajari sifat 20 di antara kudrat, yaitu tadi, lamun muntung kita nang mambacanya sarongonan, kada ditulungi Tuhan, cobai pacul muntungnya, andak di atas meja, surungi mikrofon, suruh mambaca, kada kawa. Baarti Tuhan nang nulungi. Lamun mata kita nang malihat sarongonan, kada ditulungi Tuhan, coba pacul bigi matanya, andak di hadapan, andaki nang apakah, suruh malihat, malihat banyak, kada malihat jua. Jelas sudah mambaca dengan kudrat Tuhan, malihat dengan kudrat Tuhan, mandangar dengan kudrat Tuhan, duduk dengan kudrat Tuhan, badiri barabah, bagarak badiam, bararasa, managuk liur, dan semunyaannya, samunyaan tidak ada lain daripada kudrat Allah. Tamasuk penyakit itu tandanya Tuhan kuasa. Oleh sebab itu, seluruh sesuatu asar bagi kudrat. Artinya bukti, asar itu bukti. Lamun asar dimaknai bakas, anu sangalih mamaham, coba maknai bukti. Buktinya Tuhan kuasa, iya penyakit. Jadi sidin ini manyampaiakan lawan dokter, kakuasaan Tuhan nang disampaiakan, kada lamun mangadu-ngaduakan, menyatakan kakuasaan Tuhan nang ada di kaya unda, artinya nah, situ gigi sakit, kepala sakit, itu kakuasaan Tuhan. Nah, itu cara-caranya kita handak manguya penyakit dengan niat menyatakan kekuasaan Tuhan. Tuntung tas sudah tasampak sudah itu ta. Pendernya tasampak sudah. Lo banyak ya dosa kita. Kita rajin badapat penyakit ta lalu bahabar. Bahabarnya nitu kemungkinan lantaran kadada ilmunya, lalu bahabarnya tadi mangadu-ngadu. Nah, itu nang kada boleh, itu nang tasalah. Lamun bahabar tadi karena handak baobat dan karena manyataakan ini asar bagi kudrat Allah, nah, itu hukumnya boleh haja. Nomor dua daripada tujuan kita membuka penyakit kita kepada orang lain, an yasifa li ghairi tabib wa kana mimman yuqtada bihi wa kana makinan fil ma'rifah. Bahwa kita itu manguya penyakit kita itu bukan kepada urang nang maobati, kada, tatapi kepada urang nang arif billah. Manguya kepada urang nang soleh. Ada urang soleh, maobati urang kada bisa jua inya, tapi soleh. Ya kan? Urang soleh itu nang kaya mapa garang jar? Urang soleh itu gawiannya dua. Pertama wajib, kedua sunat, itu aja gawiannya. Urang soleh tah, nang wajib nang sunat, nang wajib nang sunat, nang wajib nang sunat, itu aja gawiannya, soleh tah urang itu tah. Biar ngarannya misalnya Anang Dahan, ngarannya tah Anang Dahan ngarannya. Tapi urangnya gawiannya nang wajib sunat, wajib sunat, wajib sunat, soleh tah urang itu tah. Nah, itu. Lalu kita sakit kepala, bapadah lawan sidin, ulun pun sakit kepala. Napa tujuan? Fa arada min dzikrihi an yuta'allama min husnus sabri fil marad. Lajari pang ulun neh, dimapa supaya kawa sabar. Sabab pian urang arif, urang soleh. Ya kah? Tahu banar nang ngaran sabar, jadi ulun handak balajar sabar nah. Bapadah lawan pian nah, ulun garing nah, dimapa supaya ulun sabar. Nah, ini tujuan nang kadua daripada manguya panyakit lawan urang lain, nang lain dari dokter. Kalu lawan dokter tadi handak maobati. Kalu kapada urang soleh, napa, handak balajar macam apa supaya kawa sabar. Bal husnu syukri, malahan nang ditakunakan itu macam apa supaya ulun kawa syukur. Inya urang dapat bala itu ada dua, ada nang sabar, ada nang syukur. Nang syukur itu tinggi daripada nang sabar. Sabab syukur ini sifat urang surga. Wa qalul hamdulillah alladzi sadaqana wa'dah. Wa qalul hamdulillah alladzi adzhaba 'annal hazan. Jadi antara sabar lawan syukur, lebih tinggi syukur. Kalau urang dapat bala basifat syukur lawan Tuhan, dapat bala syukur, maka urang itu imannya tinggi daripada nang dapat bala sabar. Macam apa supaya inya dapat syukur? Itu pang tadi, bala itu turun kapada ampat golongan. Golongan pertama, nabi. Golongan kedua, wali. Golongan ketiga, kafir. Urang baiman biasa mintu. Urang baiman biasa, artinya bukan nabi, bukan wali. Golongan keempat, kafir lawan munafik. Ini segolongan aja. Apabila urang nabi dapat bala, sakit kepala misalnya, maka maninggiakan pangkat iman sidin, karena sidin kada badosa. Apabila wali nang dapat penyakit, misalnya kepala sakit, itu pun sama lawan nabi jua, maninggiakan derajat, sebab urang wali itu mahfuz. Kalau orang baiman biasa, nabi kada, wali kada dapat bala, maka itu membersihkan dosanya, menyuciakan dosanya, mahilangakan dosanya. Bagus kada? Nah, ini jalan supaya syukur. Syukur ada urang nang mambarasihiakan aku. Coba jakanya kada dibarasihiakan urang, tetap rigat inya. Adapun urang kafir dan munafik, pabila sakit kapala, itu yang disebut azab. Nang disebut napa? Azab. Jadi, apabila datang musibah, krisis misalnya, lalu kita bapadah-padah bahwa Indonesia dapat bala, maka itu baucap, salah, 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 salah. Nang kena bala nitu urang kafir, urang munafik. Lamun nang kena krisis nitu urangnya urang baiman, itu ngarannya mambarasihakan dosa, kada bala, lain. Lain bala, itu dalam Quran ada balaan hasanan. Naatnya ada hasanan tu, ada hasanan itu. Jadi kada bala lagi, ngarannya itu hasanan. Bagus nitu, bagus. Nah, di sinilah duduknya supaya syukur. Ujarnya urang baiman, lamun aku nih dapat bala nang kaya ini, urang wali dapat bala lebih banyak, lebih besar dari aku. Jadi aku nih enteng aja, sebab aku urang awam. Ujar urang wali, aku nih dapat bala sedikit, tabanyak nabi. Aku dapat bala halus, tagonol nabi, sebab aku bukan nabi. Ujar nabi pang nang kaya mapa? Aku dapat bala. Ya kah? Ini bagus, kenapa? Karena aku sudah mati terdahulu. Terserah lawan nang hidup, huwal hayyu. Masing-masing iman dan makrifat urang tadi, makomnya tadi. Lamun urang kafir itu nang lalu mencari tali, bagantung limbah dapat bala. Lalu bi an yuzhira annahu yara annal marad ni'matun. Ya kah? Ia itu manyataakan panyakitnya lawan urang solih supaya inya kawa syukur, supaya inya kawa mamantapakan bahwa nang ini adalah nikmat. Jadi bukannya bala. Napa ayat Qur'annya? Alam tarau annallaha sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi wa asbagha alaikum ni'amahu zahiratan wa hiya sihhatun wa batinah wa hiyal amrad. Tafsirnya, nikmat Tuhan itu sempurna kepada kita urang baiman. Nikmat nang nampak seperti sehat, nikmat nang kada nampak seperti garing. Jadi garing itu nikmat jua. Cuma tersembunyi inya, jadi ngalih lalu nya tersembunyi tadi pang. Tapi munnya sudah kararancakan garing, anu, nyaman aja syukurnya itu, nyaman aja, inya sudah katatuhukan. Sudah tuhuk. Latihannya sudah tuhuk, mulai lagi halus. Nang ngaran kada memakan kambing hidup tuh mulai lagi halus. Jadi sampai katuhaan ini, ayu ja situ urang pina rami banar makan kambing hidup, sorop kada. Sudah tabiasa nang kaya itu, tabiasa. Artinya biasa tah hukum adat. Datang di mana garang hukum adat tuh? Datang di Tuhan jua pulang, iya kalo? Iya kalo? Jangan kada ingat dah, hukum adat tuh datang di mana garang pulang? Bukan adat nitu nang jadi Allah Ta'ala, kada. Tuh datangnya datang di Tuhan jua pulang si adat nitu. Kemudian fayashkuru alaiha fayatahaddasu bi kama yatahaddasu bin ni'am. Qala Hasanul Basri, idza hamidal maridullah ta'ala wa syakarahu summa dzakara waj'ahu lam yakun dzalika syakwa. Apabila kita dulu ingat bahwa penyakit ini nikmat dari Allah, lalu kita gembira hati, lalu memender lawan urang, maka itu ngarannya bukan mengadu-ngadu. Nah, jelas saja kah? Nomor 3 daripada tujuan manguya musibah. As-salis an yudhhira bidzalika ajzahu wa iftiqarahu ila Allah Ta'ala. Bahwasanya ia menampakakan nang dirinya itu kada badaya upaya. Itu manguya penyakit itu menyatakan aku kada badaya upaya. Macam apa jar penjelasannya? Nah, adakah manusia nang handak sakit, adakah? Kadada. Ya kah? Datang sakit, kawalah ditolak? Kada, berarti di situ kita kada badaya. Menolak penyakit itu kada badaya kita. Jadi manguyanya ini, manguya nang unda kada badaya. Apabila sampai takdir musti kan kena. Habis itu. Hah? Ada kisah bahari tah, kejadian tah. 17 Agustus urang nang seluruh Martapura nih, inya kepalanya anu kuntau. Inya begitu lalu 17 Agustus itu bekumpulan ini tang ulun-ulun. Ujarnya siapa nang hadir nih nang wani maju menampar unda. Kananak aja, kananak aja apa keluar kananak tu tamparnya kena. Napa jawabannya si guru kuntau tadi? Unda lengah. Nah, itu. Jadi pabilanya lengah, iya sudah. Ujar urang bahari hilap mata, bangkak kepala. Nah, inggan tiga nitu tah nang bulih kita manguya, artinya napa-napa bala kita manguya. Pertama, manguyanya tadi kepada dokter dengan niat minta obatiakan. Nang kadua, manguya kepada urang soleh dengan niat handak balajar dimapa supaya kawa menyukurinya. Nah, sebab ini adalah bala nikmat. Nang katiga, bahwasanya mamadahakan bahwa walau jagau kaya mapa pun, apabilanya sudah Tuhan mentakdirakan manggah, tatap manggah jua. Ya lah, ya lah. Mun bahari bilang hiih aja ah. Maangkat gula bilang ampat lima karung. Nang wayah ini sakilo kada kawa lagi. Napa jawabannya? Hamba. Ini handak manampaiakan kalamahan sorong. Lawan siapa nang kita penderi tadi? Menyatakan bahwa kita ni kada badaya jua. Handaknya jua sehat, tapi namun kada badaya, tetap tamanang Allah Ta'ala jua. Nah, tiga macam ini aja niatan nang dibolehkan oleh agama untuk kita menyatakan akan segala bala musibah. Lain dari tiga itu kada boleh. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Mudah-mudahan baca wali di dalam cinta kepada Allah. Ini sangat penting. Yang kedua, membicarakan sifat rindu hati kepada Allah. Yang ketiga, membicarakan sifat jinak hati. Jinak hati dengan Allah. Jinak, tahu aja kalau jinak, kada liar kita. Waridha, dan masalah ridha dengan Allah. Ini adalah tulisan yang keenam daripada saparapat daripada yang diisii dengan sifat-sifat yang menyelamatakan dari kitab Ihya Ulumuddin. Kitab Ihya dibagi ampat. Seperempat terakhir beisi di antaranya adalah Kitabul Mahabbah. Ini isinya. Juz nang keempat. Bismillahirrahmanirrahim. Semua kitab yang diturunkan Allah dari hadratnya ke dunia ini, isinya untuk kemaslahatan umat. Lain tidak ada. Seluruh kitab yang diturunkan Allah dari hadratnya ke dunia ini dimulai dengan perkataan Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Tidak ada dimulai dengan sifat yang lain dari Rahman dan Rahim. Maka di dalam tafsir isyarat Bismillahirrahmanirrahim, semua adalah dengan Allah. Yang terjadi dengan Allah. Yang tiada terjadi dengan Allah. Allah itu mencurahkan rahmat yang paling besar. Siapa maksudnya rahmat yang paling besar? Junjungan kita, Nur Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inilah yang dimaksud dengan rahmat yang paling besar. Didukung oleh ayat Quran, "Wa rahmati wasi'at kulla syai'." Rahmatku, yaitu Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasi'at kulla syai', paluas-luasnya. Dan Nur Muhammad ini disebut sebesar-besar rahmat karena ia adalah permulaan daripada makhluk. Makhluk yang lainnya semuanya terbit daripada Nur Muhammad itu. Dengan dalil hadis qudsi, "Inna rahmati sabaqat ghadabi." Inna rahmati, bahwa rahmatku, jar Tuhan, sabaqat, mendahului, ghadabi, akan ghadabku. Jadi ujar Syekh Hasan Masad, maknanya sabab inna rahmati di situ, bahwasanya Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabaqat, pendahulunya daripada seluruh makhluk. Nah, oleh sebab itu, di dalam Ar-Rahman di sini keluarnya Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nur Muhammad ini awal makhluk dan paling besar daripada rahmat. Untuk siapa Nur Muhammad ini? Nah, untuk alam semesta. Bukan untuk urang Islam aja, kada. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin," bukan lil mu'minin wal muslimin faqat, bukan. Kepada alam semesta. Napa artinya rahmatan lil alamin? Artinya wujudnya alam semesta terbit daripada Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini. Di sinilah yang dikatakan Habib Ali Sohibil Maulid, "Wa minhu tafarra'al wujudu khalqan ba'da khalqin fi ma hadatha wa ma taqadam." Dari Nur Muhammad itulah terpancar-pancar makhluk seluruhnya, baik makhluk yang dahulu, baik makhluk yang akan datang. Jadi istilahnya Nur Muhammad ini panuhanya daripada makhluk Allah. Dari situlah timbulnya makhluk nang lain. Atau dengan kata yang paling ringkas, yang lain dari Nur Muhammad ini satu juzuk daripada Nur Muhammad itu. Bukan satu potong. Kalau satu potong itu putus. Kalau satu juzuk itu tetap ittisal, berait, bukan infisal dan inqita, tidak. Kemudian Ar-Rahim, Tuhan yang memberikan rahmat yang kecil-kecil. Apa yang kecil? Yang lain dari Nur Muhammad. Itu semua kecil. Nah, nang besarnya dibariakan, nang halusnya dibariakan jua. Kalau kita mau mahayati masalah makna Rahman Rahim, insya Allah kita tidak ada lagi dapat waswasil khannas, yaitu pusang, sakit hati, atau sedih, kadada lagi. Walaupun kita ini kada menjadi urang bapangkat, walaupun kada menjadi urang sugih, walau kada menjadi urang nang sehat bugar, walau kada menjadi urang nang baik rupa, walau keturunan urang nang basaung ayam aja, tapi kita ini mendapat dua rahmat, nang ganal dapat, nang halus dapat. Insya Allah kita itu akan mendekat hati kepada yang memberi dua rahmat itu, yaitu Allah nang tadi. Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Nah, oleh sebab itu, bagi orang yang sudah yakin bahwa Tuhan itu membariinya rahmat nang ganal ditambah nang halus, sambungan Fatihah, Alhamdu. Artinya hati kadada lain daripada syukur. Biar garing tetap syukur jua. Kada beduit syukur jua. Kematian syukur jua. Ampih jadi gubernur syukur jua. Ampih jadi bupati syukur jua. Kada nang maadaakan demo, imbah sudah ampih. Kada ada masalah demo-demoan. Kalau urang sudah bujur-bujur dapat mahayati nang bahwa sorong ini dibari Tuhan masing-masing rahmat ganal, rahmat halus. Napa lagi? Alhamdulillah. Nih, lihat sambungannya, Alhamdulillah. Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Afdalud du'ai alhamdulillah." Doa nang paling afdal, arti afdal itu aktsaru sawaban, nang paling banyak pahala. Arti banyak pahala yaitu paling mahampirkan kepada Allah. Jadi amalan nang paling mahampirakan kepada Allah di antaranya alhamdulillah. Alhamdulillah itu afdalud doa, doa nang paling afdal. Mun pinanya alhamdulillah itu kada berdoa lah. Mun pinanya berdoa itu meminta. Padahal alhamdulillah itu doa nang paling afdal, ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alladzi nazzaha quluba awliyaihi anil iltifat ila zukhrufid dunya wa nadratih. Allah Ta'ala itulah yang selalu membersihkan ia akan pikiran-pikiran wali-walinya daripada menengok kepada perhiasan dunia ini. Jadi seluruh wali-wali lamun dibelah hati sidin, kadada sama sekali di dalam hati sidin itu melihati keelokan dunia ini. Mata hatinya wali-wali kada melihati keelokan dunia. Lalu ada pertanyaan, apakah mata hati mereka itu kada melihat kalu lawan dunia? Bukan. Macam apa jalannya melihat akan keelokan dunia, tapi kada melihat? Nah, ini kan ini sulit nih. Melihat akan keelokan dunia, tapi kada menoleh. Dimapa? Maksudnya, melihat akan keelokan dunia ini adalah sebagai Bukti sifat jamal Allah Ta'ala. Jadi wali-wali itu melihat akan keelokan dunia, apapun itu ujar wali-wali keelokan Allah, bukan keelokan dunia. Karena dunia ini tidak ada bisi keelokan. Nang ada bisi keelokan Allah. Tapi Allah Ta'ala tajalli kepada dunia ini dengan jamalnya, maka si dunia ini kelihatannya menarik. Padahal nang menarik itu bukan dunia, zat nang batajalli, nang banampak ke situ itu tadi, nang menyorot ke situ tadi. Paham? Kalau Allah tajalli kepada muha seseorang dengan jamal, maka muha orang itu menarik. Nah, ujar bahasa Hulu Sungai, bungas teh. Kenapa jadi bungas? Karena Tuhan tajalli dengan jamalnya. Pak garing 3 bulan, beheraan pulang dapat kacacar, ampih tajalli Tuhan dengan jamalnya, pada menjadi bungis, kada bungas lagi. Nah, nah itu. Baju, rahat Tuhan tajalli dengan jamalnya, ya Allah, dilihat bagus banar. Mbahnya sudah dipakai ampat, lima, enam kali, buruk. Nah, ampih tajalli Tuhan dengan jamal ke baju situ ta. Mbah napa pulang waktu buruk baju tadi, waktu rupa tadi sudah kada bagus lagi, tajalli napa pulang di situ? Itu kena. Sebab ini kita membicarakan masalah mahabbah. Jangan kita membicarakan yang lain yang dicampur dulu. Kalau pina kada cukup kantongnya. Jelas sudah kesudahan kita. Allah Ta'ala membersihkan pikiran dan hati wali-walinya kada menoleh kepada keelokan dunia semata-mata dunia nang elok, tetapi mereka memandang keelokan Allah nang ada di dunia sini. Oleh sebab itu, Sayyidi Abdul Qadir Al-Jilani sugih daripada raja di zaman itu. Sampai raja itu supan lawan sidin. Raja membari amas sekadut lawan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Sidin kada menerima, bakakarasan, terima aja pun. Ulun membari ikhlas. Dikacak sidin bungkusannya itu, mbah dikacak sidin mencocor darah. Ujar sidin, ini lain duit, ini darah rakyat, ini hak urang banyak nang nyawa ambil ini. Nah, lihati buktinya. Nah. Ujar ajudan Syekh Abdul Qadir Jailani, ya kada aku nah ingat bahwa Abdul Qadir Jailani cucu Rasulullah, aku biarakan darah itu sampai meleleh ke baju sidin. Cuma karena sidin ni cucu Rasulullah, aku pertahankan jangan sampai darah itu kena ke awak cucu Rasulullah ini. Jadi jangan diartiakan bahwa wali-wali itu kada malihati lalu lawan dunia. Batilanjangnya lah. Mbah, tapih itu kan baju, anu, tapih, baju, kupiah, dunia kalo. Habib Abdullah Idrus, tunggangan sidin aja kalah tunggangan raja. Tunggangan tu koreta. Koreta Habib Abdullah Idrus labih bagus daripada koreta raja di zaman itu. Nah, makanan-makanan di rumah sidin lebih nyaman, lebih lezat daripada makanan di rumah raja. Kenapa? Karena sidin memandang akan keelokan Allah, bukan keelokan dunia. Kada. Sebab Tuhan tajalli ke situ. Ini nang dimaksud oleh Habib Ali, ya jamalan qad tajalla bil masyariq wal magharib. Marhaban ahlan wa sahlan bika ya khairal habaib. Wa nadratihi, atap kepada zukhrufi. Dan zinatihi, artinya perhiasan dunia ini. Ya kan? Jadi wali-wali itu kada melihati mata hatinya kepada perhiasan dunia, tetapi nang dilihatinya keelokan Allah nang ada di perhiasan dunia itu. Ditambah lagi ayat Quran sebagai keyakinan kita menambahi bahwasanya wali-wali itu memandang keelokan Allah, bukan memandang keelokan dunia. Ayat, "Qul man harrama zinatallah allati akhraja li ibadihi wat thayyibati minar rizq." Ayat lain lagi ada, "Khudzu zinatakum inda kulli masjid." Berapa dalil-dalil perintah-perintah Allah menyuruh kepada kita memandang keelokan-keelokan ini. Tapi maksudnya adalah qulinzuru madza fi. Pandanglah apa yang tersirat, apa nang tersembunyi di dalam keelokan tadi, yaitu jamalullah. Apabila orang melihat jamalullah, hatinya melihat keelokan Allah, maulah sakit hati? Maukah sakit hati? Hah? Kada mau. Cucuk aja lamun, ala inna auliya Allah la khaufun alaihim wa lahum sakit hatiun. Yahzanun itu kan kada sakit hati lagi karena inya dibukakan hijab. Melihat keelokan Allah yang wajibil wujud lagi suci adanya. Nah, untuk melihat keelokan Allah ini, ya pertama kita belajar dulu bahwa Tuhan itu mempunyai sifat jamal ada, jalal ada. Nah, jamal Allah itu yaitu menimbulkan keelokan-keelokan dan kelezatan-kelezatan. Baik kelezatan itu di telinga, seperti suara nang merdu, baik kelezatan itu di mata, seperti benda nang menarik, baik kelezatan itu dirasa, seperti makanan nang nyaman, baik kelezatan itu di hidung, seperti minyak-minyak harum nang nyaman dicium. Kada sama ini nih, ada nang katuju Salma, minyak harumnya, ada nang banyak tercium Salma mau, ada jua Hajar al Aswad nang cucuk. Pokoknya apapun kenyamanan-kenyamanan itu samunyaan tandanya Tuhan rahim. Rahim. Nikmat nang kecil-kecil. Kalau nang besar tadi Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi orang wali-wali itu kada ada nang sakit hatinya, samunyaan gembira terus. Tambah umur sidin tambah gembira, tambah umur tambah gembira. Munasabah lamun iblis bahiri, ujar iblis, bah nini. Musuh banar iblis, sarik banar. Ada iblis ni kada dibari pang rahmat. Iblis kada dibari rahmat, kada. Coba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadzus syaitan dikeluarkan di dalam dada Nabi, dibelah, dikeluarkan hadzus syaitan. Maknanya hadzus syaitan dikeluarkan di hati Nabi, bahwa Nabi itu kada sayang lalu lawan syaitan. Itu artinya. Jadi si syaitan kada kena sayangnya Allah. Kada kena sayangnya Rasulullah. Lepasnya. Ada orang ini kan kasayangan Allah, inya kada, luhir ya. Wa min syarri hasidin idza hasad. Wa saffa asrarahum min mulahadati ghairi hadratih. Allah Ta'ala menyucikan akan hati mereka itu daripada memandang selain daripada hadratnya Allah. Jadi nang dipandangnya wali hadrat Allah. Apa itu hadrat Allah? Lamun handak dipecahakan sama sekali, Hadrat Allah itu sifatnya. Jadi nang dipandang oleh wali-wali itu dengan hati sifat Allah. Sifat napa nang dipandangnya? Jamal. Itu aja sudah, jamal. Summa stakhlasaha lil uqufi ala bisati izzatih. Kemudian Allah Ta'ala membersihkan akan hati-hati wali lil uquf, untuk beriktikaf, bertetap ala bisati izzatih, di atas tikar kemuliaan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasudah hati wali tadi bersih daripada memandang akan aghyar dunia, tatapi hanya memandang akan hadrat Allah, yaitu Jamalullah, maka wali-wali itu diberi Tuhan tikar untuk duduk. Tikarnya tikar apa? Tikar kemuliaan atau garis miring kawibawaan. Summa tajalla lahum bi asma'ihi wa sifatih. Kemudian Allah Ta'ala selalu menyorot kepada wali-wali itu bi asma'ihi wa sifatih, dengan namanya Allah dan sifatnya. Nah, apabila Tuhan tajalli kepada seseorang itu dengan namanya Al-Mughni, maka walinya itu sugih. Apabila Tuhan tajalli dengan walinya dengan namanya Muhyi, maka wali itu bisa menghidupakan nang mati. Terserah Tuhan aja tajalli dengan asmanya lagi. Apabila dia tajalli dengan namanya Al-Zahir, maka samunyaan apa nang nampak, nang di luar dunia ini, baik Jakarta, Surabaya, dilihatnya dengan mata hatinya, kasyaf, hissi ngarannya. Apabila Tuhan tajalli dengan namanya Al-Batin, maka dia melihat akan nang di dalam-dalam bumi, nang di dalam hati urang, nang di dalam utak urang. Apabila Tuhan tajalli dengan namanya Al-Awwal, maka wali ini tahu akan apa riwayat hidup urang nang dahulu-dahulu. Apabila tajalli dengan namanya Al-Akhir, dia tahu akibat urang ini hidupnya akan datangnya begini, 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 begini. Itu dibacanya. Terserah Tuhanlah tajalli kepada wali-wali itu. Dan kita wajib percaya bahwa wali itu ada. Dan samunyaannya bisi karamat. Tidak ada satu wali nang kada bakaramat. Samunyaan bakaramat. Cuma karamat itu ada dua. Karamat maknawiyah, karamat hissiyah. Karamat hissiyah seperti bisa tarabang. Ya kah? Bisa bajalan di atas banyu. Nah, ka Makkah bulik datang sakajap di mata. Dan lain-lain lagi. Atau awak bisa jadi dua, tiga, ampat. Di sini ada, sini ada, sini ada, sini ada, sini ada. Adapun karamat nang hissiyah, yaitu ziyadatul iqan, batambah keyakinan dari makam muraqabah ke makam musyahadah. Pahamlah? Daripada makam muraqabah ke makam musyahadah. Atawa dengan arti lain, karamat nang paling apa, karamat maknawi, yaitu istiqomah. Napa arti istiqomah? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Anggota luarnya kada menyalahi fikih, hatinya tetap ikhlas. Nah, itulah ngaran istiqomah nang disebutkan dalam kitab Hikam, wa nafsuka tatlubuka al-karamah, ya kan? Wa rabbuka ya'muruka bil istiqomah. Tuhan menyuruh kita istiqomah, nafsu kita handak Handak karamat. Nah, itu perbedaan antara nafsu lawan akal. Kalau akal itu handak istiqomah, tapi kalau nafsu handak nang balainan pada urang. Handak bisa bajalan di atas banyu tadahulu kodok. Handak tahan timpas tadahulu banyu. Timpas ja banyu maulah balah. Uyuh nang nimpas banar lah. Ringkasnya, wali-wali itu ada setiap zaman dan karamatnya ada. Apakah karamat itu hanya satu aja dibariakan Tuhan kepada walinya? Maksudnya, kalu pang Allah memberi karamat itu cuma karamat hissi aja, nang maknawi tadi kada, nang ini dibari maknawi, hissi kada, kada. Bisa aja kedua-duanya dibari Tuhan. Seperti anak cucu Kalampayan bahari. Alim, ya kah? Wali, pahlawan. Nah, ada pahlawannya dah. Itu artinya kedua-duanya diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, seperti Datu Kalampayan, istiqomah di dalam maajar siang malam sampai kada meninggalkan kota Martapura. Tapi guru sidin di Mekah mendangar kisah durian, handak makan durian, bah diacungkan sidin tangan ke belakang, ada durian. Jadi kada nang sebuting aja, tapi bisa jua Tuhan bari kedua-duanya. Napa ada wali-wali itu pada bertambah gembira hati. Bah bertambah Tuhan membukakan, bertambah gembira. Bertambah pulang dibukakan, bertambah pulang gembira. Maka Tuhan itu kada mau kada menambahi. Sebab sidin berjanji, waladaina mazid. Waladaina mazid. Jadi sasar sehari bertambah terus. Kemudian hatta asyraqat bi anwari ma'rifatih, sehingga bersinar-sinarlah hati wali itu dengan segala cahaya. Apa itu cahaya? Yaitu ilmu ma'rifat. Jadi idofatnya anwari kepada ma'rifati, idofat bayaniyah. Nafsul mudhaf, ya nafsul mudhaf ilaih. Iya ma'rifat, iya cahaya, iya cahaya, iya ma'rifat. Kenapa jadi dipadahkan cahaya itu iya ma'rifat, ma'rifat itu iya cahaya? Karena hadis Nabi, al ilmu nurun. Nah, itu. Summa kasyafa lahum an subuhati wajhih. Kemudian Allah Ta'ala membukaakan bagi hati wali-wali daripada subuhati wajhih, sifat-sifat ketuhanan, sifat-sifat zatnya, atau sifat-sifat zatnya, sifat-sifat zatnya. Hatta ihtaraqat binari mahabbatih. Sesudah Allah Ta'ala membukaakan akan sifat-sifat zatnya kepada hati wali, maka hancurlah hati wali itu. Kenapa jadi hancur? Karena sifat Tuhan tadi seperti api nang menimbulakan cinta. Nah, jadi kawa diambil kesimpulan bahwasanya wali-wali itu hati sidin hancur. Hancurnya di lautan mahabbah. Nah, mintu ja sudah. Hancur di lautan mahabbah. Lamas di lautan mahabbah. Berataan wali kah, urang Madura kah nang jadi wali nitu, urang mana kah? Pokoknya berataan tu pang, maka itu bebinian, kelelakian, kaya itu tu pang. Summa ihtajaba anha bikunhi jalalih. Kemudian Tuhan itu mendindingi akan hati wali-wali tadi daripada memandang hakikat zatnya. Ya kan? Jadi kada sampai memandang kepada hakikat zatnya. Jangankan artinya napa, nabi, anu wali, nabi aja kada. Kada. Kullukum fi dzatillahi ahmaq. Hadisnya. Kullukum fi dzatillah ahmaq. Kunhi zat Allah Ta'ala, tidak ada siapa pun yang tahunya. Nah, di sinilah nang disebut oleh wali-wali, la ya'rifullah illallah. Kada tahu akan kunhi zatnya Allah kecuali Allah aja. Kunhi itu ya kita nang saiyanya bujur nang apa itu kada nang tahunya. Hatta tahat, sehingga bingunglah wali-wali tadi, fi baidai kibriyaih, di lapangan kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa azamatih sama. Jadi, fakullama ihtazzat limulahazati kunhil jalal, ghasyiyaha minad dahsyi ma aghbarra fi wajhil, fi wajhi, fi wajhi apa? Aqli wa basiratih, ya kan? Maka tiap-tiap ihtazzat limulahazati kunhil jalal, tiap-tiap bergerak-gerak hati wali tadi untuk memandang kunhi daripada jalalnya Allah, maka menutup akan dia kadahsyatan yang maghbarra, nang menutup jua bahasa kitanya, fi wajhil aqli wa basiratih, pada muha dan matanya akal si wali tadi. Pahamannya, nang kaya apa pun cintanya wali kepada Allah, handak melihat hakikatnya zat Allah, kada sampai. Sehingga setiap orang cinta itu handak melihat, sabukuan awak sekali handak melihatnya. Tapi orangnya kada membukakan. Nah, selama di dunia sini, itu maksudnya ini ada batas ini. Nah, jadi oleh sebab itu, selama di dunia ini kada melihat kunhi zatnya, pahamlah? Di sana kena melihat saikungan awak lalu di sana. Nah, oleh sebab itu timbullah makom nang kedua, naik dari mahabbah kepada syauq. Kepada syauq, kepada rindu. Dari makam rindu, kerinduan, kerinduan, kerinduan dengan zat Allah Ta'ala ini, timbullah makam hubbul liqa. Handak mati. Pahamlah? Handak mati aja sudah, handak mati aja sudah. Handak mendapat Tuhan. Lalu Tuhan tahu. Alima minka annaka la tasbiru anhu fa asyhadaka ma minhu baraza, ay minal athar. Allah Ta'ala tahu lawan hati wali-walinya, bahwa hati wali-wali ini keinginannya, hobinya mati supaya mendapat lawan kekasihnya. Tapi Tuhan tahu nang itu. Dan Tuhan tahu ini kada sabar lagi handak mendapat. Lalu sebagai hiburan sementara belum mendapat, diunjuk Tuhanlah segala macam keduniaan ini lawan si wali-wali tadi. Fa asyhadaka ma minhu baraza. Jadi istilahnya barian-barian Tuhan kepada wali ini, baik berupa apa pun, itu semuanyaan adalah tanda, tanda ujar urang wahini ta, kenangan. Nah, itu. Jadi obat supaya hati jangan banar terlalu handak mati. Dengan adanya barian-barian Allah Ta'ala nang kada sing putusan ini kepada hati hamba wali tadi, lalu si wali ini hatinya sifatnya naik daripada syauq kepada unsi, jinak tadi. Pahamlah? Jinak tadi. Limbahnya sudah jinak, karena datang terus kiriman kekasihnya, datang terus, walaupun kada berdapat, tapi datang terus. Di sinilah timbul kata-kata, sapu tangan berbuncu ampat, nang sabuncunya dimakan gagak. Biar lawas hanyar terdapat, asal di hati jangan pagat. Nah, itu. Limbah sudah tadi menerima sekalian pemberiannya, pemberian di telinga, di mata, di awak, di muntung, di hidung, di macam-macam pemberian Tuhan itu tadi. Lalu anu, ridho lalu hatinya tadi. Ridho itu surga di dunia. Radhiyallahu anhum. Nah, nang jadi ridho itu kalau Tuhan jua nang ridho lawan inya, jadi inya kawa ridho lawan Tuhan. Kenapa jadi orang nang ridho lawan Tuhan itu diridhoi Tuhan? Karena nang mengirimi ridho di hatinya itu siapa? Tuhan. Itu aja, kada usah mengalih-ngalih jawabannya. Mun handak bahadis dah, man radhiya falahur ridho wa man sakhita falahus. Nah, itu. Jadi kita ini dibari Tuhan dangsanak. Dangsanak kita tu wali. Saling banyakan dangsanak kita nah. Jadi ujar urang bahari, walau kada jadi wali, asal cinta aja lawan wali. Nah, gitu. Walau kada jadi wali, asal cinta lawan wali. Habib Ali itu nang mangarang maulud tu wali. Kita cinta lawan sidin, ya membaca karangan sidin sakadarnya jua, hanya kawa sanu. Doa-doa sidin, wiridan sidin, ya kah? Salawat dari sidin, apa semuanya itu. Nah, lawan Imam Ghazali, wali Allah Ta'ala, ya kah? Kita mendengar kata-kata sidin, minta menunjukkan kita itu kada memusuhi, artinya mencintai sidin. Hadisnya, al mar'u ma'aman ahab, yuhsyarul mar'u ma'aman ahab, minta. Summa tajaba anha, sudahlah, hatta sudahlah. Wa kullama hammat bil insiraf aisatan nudiyat min suradiqatil jamal, sabran ayyuhal ais an nailil haqqi bi jahli wa ajlati. Lamun sudah hati wali tadi bausaha samaksimal mungkin handak menembus akan zat, akan sifat Allah sampai kepada hakikat zatnya, ya kah? Handak banar manambus sudah nih, tapi kada kawa jua. Lalu marasa putus asa. Bah, mun kaya itu aku sudah handak babulik aja, handak babaling, mbahnya handak bapaling, dikiau Tuhan pulang daripada hemah, hemah napa? Nah, Suradiqatil Jamal, hemah keelokan. Nah, iya nang tadi. Artinya handak bapaling, tapi nang dilihat keelokan Tuhan. Kamana aja bapaling, tetap melihat keelokan Tuhan. Handak melihat pun hijabnya kada kawa, handak bapaling, kada handak melihat sama sekali, dia sekulilingan keelokannya aja. Nah, oleh sebab itu batasnya makrifat wali-wali inggan sifat. Adapun batasnya makrifat Nabi, zat. Itu perbedaan antara mahfuz dengan maksum. Kada sama makrifatnya itu. Nabi-nabi pun makrifat zat kada sama jua. Nang paling hebat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Di dunia aja sudah dibukakan hijab waktu sidin Mi'raj. Ada kalau dalam kitab Jawahirut Tauhid, ada Jawahirut Tauhid, ada dalam kitab situ tak. Napa jinya, wa minhu an yundhara bil absari lakin bila kaifin walan hisari lil mu'minina id bi jaiz ulliqat hadza wa lil mukhtari dunya thabatat. Jadi ujar urang bahari, iwak di dalam banyu ja ya nah. Takuliling kamana aja maandak mata nang dilihatnya napa? Air. Air nang dilihatnya. Handak bakaluar daripada lautan kada kawa. Kamana handak bakaluar? Sabukuan lautan, lautan aja kada kawa, kada kawa kaluarnya. Jadi nang dilihatnya itu selain dari air, banyu. Sampai buih itu pun apa? Banyu jua. Iya kan? Banyu jua. Nang kaya itu ya selama di dunia dulu. Kena imbahnya parak mati, lalu malaikat datang. Malaikat rahmat datang kena. Berapa ikung jar? Banyak. Itu aja. Baapa malaikat rahmat ini? Baucap lawan Tuan Wali tadi. Assalamualaikum ya waliyallah. Assalam yuqri'ukas salam. Salamat hai waliullah. Tuhan nang bangaran salam bakirim salam lawan pian, ujar malaikat. Minta. Lalu Tuhan minta sampaiakan lawan ulun, alla takhafu, pian jangan takutan mahadap nang akan datang. Nang akan datang ni kan malakal maut, ya kalo? Dulu nih, baitu kubur, ya kalo? Jangan takutan pian mahadapi nang akan datang. Wala tahzanu, jangan sakit hati, tapisah lawan nang ditinggalakan. Wa absyiru, buka mata pian. Hai Tuan Wali, mata pian buka. Bil jannah, lihati surga. Nah, allati kuntum tu'adun. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya fil akhirah. Kalu sudah aku mencabut ikam, bini ikam, anak ikam, murid ikam, aku gantinya nang maharagunya. Semalam ikam, ini aku pulang. Oh, ujar Tuhan, kada senang lah hati. Lihat dalam surga, ya nang menciling mata kaya handak mati. No. Jadi jangan takajut. Bah, jar urangnya maka ibadat banar, kenapa manciling handak mati? Jangan, itu memang disuruh manciling itu oleh Tuhan. Nah, wa absyiru bil jannati kuntum tu'adun, nang cagar ikam. Jadi lamun urangnya nang pina katuju baitih, lawas mancilingnya. Malihati macam-macam, nah, malihati katiak bidadari, macam-macam ya. Ya kalo? Mbak, ya kalo, mun urang handak maitihi nang itih bujur, ya kalo? Mulai di batisnya nah sampai ke hidungnya. Itu bidadari ja hanyar, itu napa pulang nang lihatinya sakalian ranjang meranjang. Ya tenang no, cagar. Habisannya mun kada ditutup mintu nah lawan minyak, tutup ai tu lawan minyak, hanyar itu tutup lah. Innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu. Asal sudah baiman, jangan lagi dilapas. Pabila sudah baiman, jangan dilapas lagi iman tu, jangan dilapas. Biar sugih, jangan dilapas iman. Astagfirullah, salah. Biar susah, jangan dilapas iman. Mintu. Salah sambat dan lagi tadi. Nah, qul amantu billah tsummastaqim. Apabila sudah kita baiman, jangan dilapas lagi iman, sudah habis. Kalau iman sah, biar aja lapas tuh. Itu lain. Lain. Iman. Alhamdulillah, kita ini dijadiakan Allah, bukan abah nang maulah. Abah kan maulah kita nih. Allah kalo. Nah. Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim, alladzi khalaqak, alladzi khalaqak, alladzi khalaqaka fasawwaka fa'adalak. Tuhan nang maulah, kadanya abah pang nang maulah. Kada gagampangan sidin maulah dengan kudrat iradat.